Mi ta kere e meta ku gobièrnu a anunsiá di sera dump i kual minister Ursell Arends den parlamento tambe a trese padilanti ku e lo ta bai ta será pa fin di aña pasá. Riba su mes sera dump riba papel, yega na un akuerdo pa no hasié aksesibel mas pa pueblo por yega einan, no ta nifiká ku bo a resolvé un problema. Al kontrario, e ta un problema mas grandi, e ta bira mas grandi pasobra e mester a bai kompañá ku un, bo por bisa, kampaña grandi di konsientisashon, no solamente na pueblo en general, pero muy en partikular bo por bisa pa kada individuo komprondé kon nan aporte lo mester bai ta pa yuda den e problema aki di disperdisio i kiko e ta nifiká ora ku realmente sera dump, kiko ta wòrdu sperá di nos tur komo siudadano. I no solamente la nos bisa pa bisa ku polítikamente bo a logra ser'é, logra ser'é riba papel ta un kos, ku tur bon intenshon, pero e realidat ta ku no por ta asina ku kada dia ku pasa nos ta wak promé algun i awor ya kaba sentenares di lugá na Aruba kaminda ku tin mini dumps den diferente bario i asta gobièrnu a pidi den e kaso aki pa pueblo saka potrèt pa manda pa un app kaminda ku nan tin akumulá miles di potrèt aparentemente i mi ta puntra mi mes kon gobièrnu por pensa ku administrativamente ku un app asina bo ta bai pone ku tur e kontratistanan den un dia òf den un par di siman ta bai piki tur kos, siendo ku pueblo mes no a wòrdu konsientisá pa kon ta bai repartí sushi, kiko ta bai spera di nan kada un, kuantu realmente e ta bai kosta pa nos pueblo humilde, pa pueblo en general, paso kon ku bai bin nos tur ta pone ku tin sushi un mas ku otro, no solamente famianan, tambe kompanianan, pero e realidat ta ku loke ta pasando awor aki, mi por bisa bo ta pió so e ta bai bira. Mirando ku gobièrnu, e kaso ki nan minister, loke man wak publiká ta algun tabèl, dokumentashon basta kompliká pa pueblo analisá i komprondé. Esei bo ta pone den bo reunionnan ku bo ekspertonan. Pero pa pueblo e mester a bai stap pa stap promé ku el a sera dump kaba i splika kiko realmente ta pasa despues di e fecha aki, kiko pueblo por spera, kuantu e ta bai kosta nos den e kaso akinan i kiko ta e gedrag, kiko ta e komportashon ku ta wòrdu sperá pa ku diferente tipo di sushi. E publikashonnan ku mi por a lesa, tur di nan ta riba un forma skibí ku ta wòrdu laga nos bisa diskutí na universidat i diskutí den bestuurskantoor, pero e stapnan mes nos ta wak awe e resultado. Tur kaminda ku bo bira i pueblo ta sakando potrèt, hendenan ta filma etc. E no ta bai keda te kinan. E ta bai sigui mas i mas pasobra e mester ta ta kompañá ku un kampaña, e mester tabata di tal forma ku pueblo sa kuantu e ta bai kosta kada famia, kada hogar i e mester ta kompañá tambe pa insentiva nan pa entrega di cierto sushi, no solamente pa paga, pero tambe incentiva pa haciele agradabel, haciele algo cu ta worde stimula pa nos hendenan, manera cu ta sosode den otro paisnan. Y mi ta kere ta hopi straño pa wak awor aki cu ta solamente focus riba un minister, pasobra tin mas minister responsabel den esaki. Bo tin minister Oduber cu ta responsabel pa e parti salud, cu ta responsabel tambe pa e parti na dump di loke ta e consecuencianan di quimiconan cu por trece den aire pa cu salud, por ehempel. Y den caso akinan mi ta hañ'e relativamente keto, e no ta solamente algo di turismo, turismo ta haña consecuencia di esaki, un Aruba mas sushi, pero e parti salud, e consecuencianan despues di par di dia, par di siman, kiko esaki ta bay nifica den diferente barionan. I mi ta papia di solamente sakonan di sushi, bo por papia di desperdisionan ku ta bai putri, kosnan ku ta kímiko, kosnan ku ta bai hole, etsetera. E ta bira mas pió. Ke men mi ta hopi ansioso pa sa i nos lo pidi un reunion pa minister bin splika kiko den e dianan ku nos ta nos dilanti awor aki ta verwagt pa pueblo i pa e mes tambe ku gobièrnu ta bai hasi pa solushoná e problema aki pasobra manera ta mustra awor aki e no ta wòrdu resolví ku yun app, yun fix it. I naturalmente mi por bisa tambe riba papel sera dump no ta sufisiente.